Te enseño cómo hacer estas paletas sin azúcar para estos días calurosos. Vas a necesitar polvo de cacao, plátano, leche y un poco de vainilla. En un bowl vas a ir mezclando todo. Yo ahí le fui calculando como al tanteo. Lo importante es que tú veas que todo se va humedeciendo para que se pueda mezclar bien. Ahí lo estoy mezclando todo con un tenedor, pero la verdad es que es mucho mejor con una licuadora y bueno, lo agregué a esos recipientes para paleta. Con esa mezcla me alcanzó para 3 moldes, luego lo dejé congelado toda la noche y listo.